Maniobra de Azulay. Le pedimos al paciente que por favor levante sus miembros superiores y de igual forma sus miembros inferiores cuando nosotros lo vayamos a auscultar. Procedemos a colocarnos el estetoscopio de manera correcta, observando que las ojivas se encuentren en la dirección que es y que el mismo se encuentre abierto. Ahora le pedimos al paciente que realice la maniobra y nosotros procedemos a auscultar el corazón izquierdo. Esta maniobra favorece a escuchar de mejor manera los ruidos del mismo porque aumenta el gasto cardíaco. Maniobra de Rivero Carballo. Le pedimos al paciente que se incorpore y que coloque sus manos sobre sus piernas y le decimos que debe realizar una inspiración profunda cuando nosotros le pidamos. Luego procedemos a ver la ubicación del estetoscopio y que el mismo se encuentre abierto. Procedemos a auscultar el corazón derecho. Esto hace que aumente el retorno venoso y se escuche de mejor manera los sonidos de la válvula tricuspidia y pulmonar. Maniobra de Valsalva. Le pedimos al paciente que se incorpore y que coloque sus manos sobre sus piernas. Ahora le vamos a explicar que este debe realizar una inspiración profunda y que luego debe pujar o intentar botar el aire con la glotis cerrada. Ahora procedemos a colocarnos el estetoscopio con las ojivas hacia adelante y verificar que el mismo se encuentre abierto para una correcta revisión. Ahora procedemos a auscultar los ruidos del corazón derecho. Esta maniobra facilita diferenciar los producidos en la válvula tricuspidia y pulmonar. Maniobra de Harvey. Le pedimos al paciente que se incorpore y que incline su tórax hacia adelante levantando sus miembros superiores. Ahora procedemos a colocarnos el estetoscopio con las ojivas del mismo hacia adelante y verificando que se encuentre abierto para una correcta auscultación. Nos dirigimos hacia las válvulas semilunares, tanto aórtica como pulmonar. Esta maniobra hace que se magnifiquen los ruidos de las mismas y nos permitan escucharlos mejor. Maniobra de Pachón. Le pedimos al paciente que se coloque en decúbito lateral izquierdo y que su mano izquierda la coloque en la parte posterior de su cabeza. Ahora procedemos a colocarnos el estetoscopio con las ojivas del mismo hacia adelante y verificando que se encuentre abierto para poder escuchar. Ahora nos dirigimos hacia los focos de la punta del corazón. Esta maniobra magnifica los ruidos de la válvula mitral.